Ndiyacela sithethe ngale nto. I think you have the wrong end of the stick here yonke le nto. Mntanam. Ubona nje yonke le nto ibhalwe Zwelinzima yonke le nto. Mama, it's not that simple. Yonke into pha kuye soloko imthebelele. Siyolise kwakhona ndiyaphinda ukufika kwala offer mntanam. Uyali. Siyabana. Ngoba ndijongile njena bazama ukufaka emseleni onzulu futhi. Uba ungayamkela la offer yaba undinqatshile. Ayixoxise lonto leyo bungamboni umntanam indlela angcotshela phezulu ngayo yimincili. Naku bhuti emohlutha eyona nto. Mama, I need to be honest with you. Yima andidingi incaciso evela ngakuwe. Ndafuneka ndiyenze mna. Hlala phansi nobhuti ndimjonge ezinkonkweni zamehlo naye njonge ezinkonkweni zamehlo. Zigagane okwegqirha emva komnyango. Uye umntu afuneke endicacisele undityala ingcaciso hayi wena mntanam. Mamela man, into yale weekend man ibingeyonto endithi bayizawulungisa yonke into. Bilinyathelo nje elifutshane man. Basiqale noko ulungisa into emoshakeleyo. Thumeka ndiyazama usindisa lo mtshato lo. Suggestion enza naye wena iyayikhaba. Ingathi ndimndedwa ulwelayo lo mtshato lo. Into ye-weekend Thumeka andithi ba ndifuna siphume nge-weekend ukuze ngizokuqhatha. Benifuna nje ibe ndim nawe qhama, ngaphandle kwefamily nabantwana nengxoxo nentoni. Ibe ndim nawe sithethe man simamelane qha. Sibone ba sizawuhamba njani na. Enye into endifuna uyilungisa man lo mtshato. Indlela esixolana ngayo. Ndiva into bangabe ngathi mina xa ndisenza into okanye ndithethe into andiweni tu apha kuwe. Iyandihlupha loo nto leyo Thumeka. Ngoba ndiyakuthanda Thumeka. Ndiyakuthanda nyani. Okanye ndazibhanqa. Mhlawumbi wandikhetha wena nje kuba uzoleka wahamba. Hayi kuba ungifuna. Mhlawumbi wazixelela uba ya thuba lakho eli lothatha into yayeka zoleka. Uthi kutheni? Kusela kusekhaya mfondini. You know, it's the only place that ever gave me an opportunity. Ndaqala apho by engineer ndingakaphangela nophangela before. Is it? Do never. Ndaqala sobenza ishiya njani endawo yenike opportunity bra. I mean indaba loyalty yona ishaphe yabona. But hayi, hlala endaweni yona isikhathi eside mfethu we can clip a man's wings. And plus uniyashaya isibani sakho. Like don't let anybody tell you otherwise. Uyayishaya into yakho mfethu. I just think ukuthi mhlawumbe manje it's time for umhlaba ukuthi ubone nawe yabo. Wait, you compliment isuka apho kuwe mfondini? No, ndiyabuza nje yakho. Uyabona? Ndiyabuza nje ndiyabuza. That's why ngithula. Angeke ngiphinde ngicompliment. No, it's fine. You don't have to keep quiet, mate. Asabeef must anymore. Kubona? True. And plus naletheke nibe silwela selivayile nalo so. Sibona yo. Kayeke le mfethu. Hey, but you know what? You're not as bad as I thought, mfethu. Ubheke kahle mfethu. Ngitswembu mina. Ingakara mina mfethu ungathola noma ubani ufunayo mina yiso. Yasibona. Jeka ayiwani nje sontswebu, okay? I'll give you a call. Yeah, thank you so much. Thank you. Oh, Mr. Mbala. Yes, sir. Ngithi nje hayi cha ngizolandelela ngale nkulumo esike sayi. Saba na mina na. Sondo. Ile gore thima ga o ke boma. Ke ra go ke business ya ka mo wena. Ke mo mang mo batlo go berekela. Exactly. So tara wa fe jora lo ka di Mickey Mouse nyana ja wa mfonela.